опасен подняться. Вот это, наверное, по форме головы. На голову не